Pab yog cov tsheb no ces tsheb xauj na, tiam sis mas muaj muaj qhov los naj ces, muaj muaj qhov los naj ces tsis tau xauj li lawm. Muaj qhov los naj ces tsis tau xauj li lawm. Qhab kiag hais tias tej hoos hees tej npab phav tej no los yeej tsis muaj neeg pw li na, ntsiag to xwb. Ntsiag to xwb. Tej no ces cov tsheb no los yeej tsis muaj leej twg xauj li, rau qhov hais tias no yog lub npaum li xav thooj thiaj tsis muaj ib tug qhua li na. Neeg ces muaj qhov los naj ces kaw hav tas li no na. Nyob Xeev Khuam los lawv kaw hav tas li, tsis muaj neeg li. Tej lub tsev no los lawv yeej tsis ua hauj lwm li, neeg kaw hav tas li. Muaj phab nyaj no nws kab thom ntau yam ntau tsav tas zog na, nws kab thom txog uas ib ces nws kab thom txog ntawm qhov uas hoos hees, los mus rau dab kas thooj thiauj, los mus rau dab kas khum xooj a has na. Tus no yog ib tug nkaib na, kuv coj nej mloog tus nkaib no seb. Peter, neb nas me me xwb, tsis muaj qhua li puas yog? Yuav ua li cas thiaj tau noj no ntawd na? Tsis paub li puas yog? Tsis muaj ib tug qhua li na, tus nkaib no los yeej tsis, kov tuaj kov xov tooj xwb, lawv tsis muaj qhua ces lawv muab internet txiav thiab na, tsis muaj internet kov li thiab. Puas nyuaj siab thiab tsis muaj nyiaj no yog? Nyuaj kawg li puas yog? Tej hab lawv kaw tas li, tej no phab naj ngas mus tsev tag tshuav yog tib leeg xwb lawm. No xwb mas kho siab heev, xyov yuav ua cas lauj. Tej siab cav no ces lam coj los tso xauj ib lub 40 50 phav tau ib hnub los yeej tsis muaj leej twg caij li na. Kab thom ntau tsav ntau yam na, yog phab nyaj corona no.